Алло, кызым. Кайтаһыңмы? Яра, көтәм, әйдүк, кайт, тиҙрәк бул. Алина Ғумарова Ишембай ҡалаһының Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2-нче башҡорт гимназия интернатында белем ала. 9-нчы класты тамамлағас, Салауат педагогия колледжына уҡырға инә. Хәҙер инде 2-нче курс студенты. Дөйөм ятаҡта йәшәй, ял көндәрендә генә ауылға ҡайта. Минең теләгем донъяны күреү һәм матурлыҡты кешеләргә күрһәтеү. Миңә студент тормошо бик оҡшай. Беҙҙең төрлө саралар үтә һәм байрамлар үткәрәләр. Бөгөн студент көнө, мин үҙемдең студент булыуым менән ғорурланам. Бәләкәйҙән матурлыҡты яратҡан, уны күрә, тоя белгән Алина туризм факультетын һайлай. Теләге, үҙенә тик изгелек, яҡшылыҡ эшләгән яҡындарына, туғандарына, уның ҡайтыуын түҙемһеҙлек менән көтөп торған әсәһенә донъяның бар матурлығын күрһәтеү. Уны 10 йәшенән опекаға алған Ләйсән Һөйәрғолованы үҙ әсәһе лә ярата ул. Яҡшы уҡыуы, һәйбәт тәртибе менән шатландырырға тырыша. Минең унан башҡа тағын үҙемдең 3 балам бар. Бөтәһенә лә биргән һымаҡ, үҙемдең балаларыма биргән һымаҡ Алинаға ла әсәлек наҙын, ғаилә тәрбиәһен бирергә тырыштыҡ. Биргәнебеҙҙе Аллаға шөкөр матур итеп ҡабул итеп алды, тәрбиәле, аҡыллы ҡыҙ булып үҫте. Ләйсән Һөйәрғолова күп йылдар инде фельдшер булып эшләй. Бер көндө Алаҡай, Кинйәкәй, Верхотур ауылдары халҡын хеҙмәтләндерә. Таң һарыһынан яратҡан эшенә сығып китә, кис еткәс кенә ҡайта. Алинаның бер туған апаһын да үҙ ҡанаты аҫтына алған. Ул Өфөлә юғары уҡыу йортонда белем ала. Ләйсән Һөйәрғолованың үҙенең 3 балаһы бар. Икәүһе лә мәктәптә белем ала. Олоһо уйҙаллы тормошҡа аяҡ баҫҡан. Ауылда йәшәгән кешенең ише тауыҡ сүпләһә лә бөтөрлөк түгел. Әммә уңған ҡатын барыһына ла өлгөргә тырыша. Мәрхәмәтле, сабыр, изгелек ҡылыусы Ләйсән Һөйәрғолова балаларын иманлы, кешелекле итеп тәрбиәләй. Шунан нисек ҡайтып китте? Өшөттөрҙөмө? Һыуыҡмы? Туңдыңмы? Әйҙә сисен, һәр сәйсәбе. Хәнә Мәҡсүтова, Олег Долгушин, Ишембай яңлыҡтары.